هو الله الذي لا إله إلا هو، الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح. نصر الله والفتح. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. حدثنا محمد بن سنان الحراني، حدثنا فليح عبد الملك بن سليمان، حدثنا هلال القرشي المدني، عن عطاء بن يسار قال: لقيت عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما، قلت: أخبرني عن صفة رسول الله صلى الله عليه وسلم في التوراة. قال: أجل، والله إنه لموصوف في التوراة ببعض صفته في القرآن: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وحرزا للأميين، أنت عبدي ورسولي، سميتك المتوكل، ليس بفظ ولا غليظ ولا سخاب في الأسواق، ولا يدفع بالسيئة السيئة، لكن يعفو ويغفر، ولن يقبضه الله حتى يقيم به الملة العوجاء، بأن يقولوا لا إله إلا الله، ويفتح بها أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. رواه البخاري. Imam Bukhari wi: باب الصدقة باليمين. O wallinani ɗum baabuwol musamman. O wi baabuwol ɗo, ngol ɗo jangina hokkirki sadaka be jungo ma nyaamo. Hokkirki sadaka be nyamre. Bukhari wi: حدثنا مسدد ابن مسرهد ابن مغربل ابن مغربل ابن أرندل ابن سرندل ابن مسك ابن مستورد الأسدي البصري، وهو كاسمه. Musaddadu wi: حدثنا يحيى بن سعيد القطان, yecci amin. O jaɓi hadiisewol ɗo عن عبيد الله بن عمر. Ubaidullahi wi: حدثني خبيب بن عبد الرحمن. Khubayb ibn Abdurrahman yecci amin, ko Khubayb ibn Abdurrahman yecci am. O jaɓi hadiisol man عن حفص بن عاصم. Wato Asim ɗo, ɗum wato ɓii Umar. Ko en wi'a Asim man ɗo, taaniraawo Seydina Umar. Umar ɗo mari ɓinngel bi'eteengel Asim. Amma na o shaqiiqeejo Abdullahi ibn Umar en. Kanko o feere maako haa daada maako. Amma o soomi, o tokani Asim oya to, mo hunino wi'i, mo meema jungo maako ɗo, ngo meemata keefeero, keefeero meemata mo ngeendam maako be mayde maako fuu. To Omar nde heɓi ɓinngel, sey o wi innde maagel Asim. O tokani oya to. Asim man, wato an Hafs ibni Asim ibni Omar ibn al-Khattabi. O jaɓi hadisol an Abi Hurayra radiyallahu anhu. Asim jaɓi ngol haa Abu Hurayra. Abu Hurayra jaɓi hadisol man anin nabiyyi sallallahu alayhi wa sallama. Qala, annabiijo wi, sab'atun, njeeɗiɗo, yuzilluhumullahu, Allah ɗo ɗowna ɓe, ta'ala ɓaŋgiiɗo, fi zillihi, haa ɗowdi maako, yawma la zilla, nyande ɗowdi walaa, illa zilluhu, sey ɗowdi maako. To goɗɗo nani fi zillihi, o laafi ɗowdi man haa maako ɗo, sey waɗa mo bana ko Allah man ɗo mari ɓanndu ni, ɗowdi Allah man. Ɗuuba, woodi lekki wi'eteeki ɗuuba. Woɓɓe feere wi ɗum ɗowdi lekki man. Goɗɗo yahan duuɓi 100 haa ɗowdi maaki. Duuɓi 100 o ɗo yaha be mba'antewa maako fa. Heɓa puccu cacatu, ko ngeelooba njahowa, duuɓi 100 o ɗo yaha les ɗowdi lekki man, o timmintaako ɗowdi man. To darngal dari ɗo, ɓe o limtata njeeɗiɗo ɗo to wari, sharɗi pat timmidi, ɓe wonay haa les ɗowdi lekki man. Kanjum Allah wi ɗowdi maako. O laafi ɗowdi man haa maako. Woɓɓe wi a'a, fi zillihi ɗo, ɗowdi aljanna on. Ngam a yi ton ɗo walaa naange. Woɓɓe wi a'a, fi zillihi ɗo, fi zilli arshihi. Ɗowdi al'arshi maako. Arandeejo ni, annabiijo wi imamun adlun. Ngam man sey ko moye faama boɗɗum. To deydey limta e man jeeɗiɗo ɗo pat, ko maaji ɗi jeeɗiɗi go pat ɗi ɗo haa maako, to sey o ɓedda tiiɗugo tan. Wato o wona e les ɗowdi al'arshi nyande ɗowdi walaa, sey ɗowdi al'arshi man. Naange nge ɓadita dow ko'e himɓe, ngaandi ko moye ɗo fata, nden bo o maayataako. Nyande man naange man Allah ɓadditinan nge dow ko'e ɓiɓɓe Aadama'en be ginnaaji. Ɗum wula haa ɓura sembe, haa ngaandi kedduma ɗo fata pal, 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 banno a nanirta ngaandi ma ko fatirta, nonnon kanko bo o nanirta ngaandi ma fatirta. Kosngal goɗɗo banni nyande man ɗo, o heɓataako haa o yaaɓa, sey to o yaaɓi dow kosɗe 1000. Kosngal dow kosngal, kosngal dow kosngal. To a yaaɓan ɗo, a yaaɓan dow kosɗe tambankooje himɓe 1000 taw, nden a heɓa haa dari. Ko moye ɗo yaha siraran. Siraɗal ladina mo a yi fuu walaa mo mari limse ko suurata al'awra muuɗum. Nyalawmaare man to goɗɗo heɓan no ɓaŋta junngo maako ɗo dow, sey o nyamda ngo, ngo pat maago hakkin weelo. Nana Aisha ƴamti annabiijo, o wi, "Ya Rasulallah, nyande man worɓe ɗo yiyana rewɓe, rewɓe ɗo yiyana worɓe?" Annabiijo sey janngani mo aaya, "Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi." Ko moye ko sukli ɗum on, sukli ɗum, jayniti ɗum daga to yiigo ma goɗɗo o yahan ton man, haa o hoota, haa o wonata, ko aljanna ko hiite, o annda kanko ma o ɗo yaha siraran, accu o yi'a tana maako ɗo yaha siraran. Ko moye ko sukli ɗum on, sukli ɗum na ɗo saati. To nyande man ɗo annabiijo wi ko o limtata jeeɗiɗo ɗo, ko himɓe njeeɗiɗo ɓe o tammi limtugo ɗo, to a ɗon nder maɓɓe an a wonataako, a yi'ataako ko en limti ɗo sam. An a ɗo haa ɗowdi al'arshi. Sey to ko ɗume timmi, sey a ƴama, a wi'a a ɗon no nana darngal daran, to darngal dari, ndaa no ngal wa'ata, asamanji ɗo pat yibbidan, himɓe waran mofta babel gootel, kosngal goɗɗo yaaɓan dow tambankooje 1000. Sey a ƴama, ɓe wi'a ma ay ɗum waɗi haa ɗum saali. An ka a walaa nder yi'ooɓe, kanjum waɗi a ƴamata. Kuuje wato kanka jahangal voɗani mo. To sey annabiijo fuɗɗiri arandeejo maɓɓe, mo yi'ataako kuleeli darngal man ɗo, imamun adlun. Ardiiɗo adiliijo. Ardiiɗo ɗo, to ɗum ardiiɗo haa juulurde, ardiiɗo haa fattude, ardiiɗo haa saare, ardiiɗo wato leddi gaba ɗaya, ko imamun ammun, woodi imamul kubra. Ɓe wi'a mo Amirul Muminina, duniyaaru fuu kanko ardi. Ngam to ɓe wi ardiiɗo adiliijo ɗo, sey ko moye hoo'a hoora haa dow ardiiɓe meeɗen mawɓe mawɓe ɗo, a'a, daga dow hoore ma tawon. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Fal imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. War rajulu fi ahlihi ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Wal mar'atu fi bayti zawjiha ra'iya wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Wal khadimu fi mali sayyidihi ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. فسمعت هؤلاء من النبي صلى الله عليه وسلم، وأحسب النبي صلى الله عليه وسلم قال: والرجل في مال أبيه راع وهو مسؤول عن رعيته، فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Na ɓeya to tan, haa be ma an fuu. Amma Seydina Umar wi: "تفقهوا قبل أن تسودوا، وقد تعلم أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم في كبر سنهم." O wi, Seydina Umar wi: "Jannge daga on lamminaaka." To a yaadake ɓe wi hannde an ɗo a ardiiɗo, to haala a heɓa a jannga ka walaa. O wi sahaabo'en ɗo ɓe pat ɓe janngi, ɓe ndotti'en. Dabare ma be ƴoyre ma pat, a yaawa law a jannga daga ɓe wi'ay ma an ɗo a liman, ko a na'ibi, ko a mai anguwa, ko a jawro, ɗo ka waɗi yeeso kadi. To daga ardungal waray. To haa ardungal wari kam, jotta ka a tarsinan ay. A wartan janngirde go ka na haa ko moy. To a yehi haa a janngata man, a fotti be ladan ma, a acca yahugo ton. A ɗo janngida be ladan, ladan yawete. To a yehi haa ɗo a tawi liman ma a ɗo jannga ton, ton ma a meetataa yahugo. A tawi na'ibi ma a ɗo jannga, on janngidi babal gootel, a meetataa yahugo to ton ngam o yawete. To a ƴamti, o wi'a liman ɗo walaa ko anndi. A yi na'ibi bo meeɗay narrugo be liman ko ndey. O wi'a liman ɗo walaa ko anndi, o ɗo ardi yimɓe tan. Ko ni to on itti mo, on hokkiti yam. Yowa, kanyum ka ɗo haɓana arda kanyum ma. Ngam a yi na'ibi to ɗo ɓaawo ɗo, o ɗo haɓana ewugo ko moye yi'a hoore maako, ay na walaa mo yi'ata mo. Liman ɗo wirni mo, tum o ɗo ƴeenga tan. Sey o dinga hollugo himɓe to kanko on ardi, o ɓuray liman ɗo. Nyande o ardi, to o fii gabbuɗo, o dasa daande, o moyta wakkude, wala dallin ɗo, sey to o dimbini taw, o furtina gite. Himɓe wi'a o waawi juulde. To o kutban ɗo, o sanja kutba. To o jippi, to on wolway ma, o ƴama on no on nani hande ɗo. Kutba maako ɗo waɗi, o ƴama boɗɗum. Ɓe wi'a, "Kai, bana ma wala." Hi'i. To ngam man Seydina Umar wi, "Yaawe on janga daga on lamminaaka." To goɗɗo haa o tawi hoore maako pat, o ardiiɗo haa fattude man, o ardiiɗo haa saare maako, o ardiiɗo haa juulurde, o ardiiɗo leddi fuu, o ardiiɗo duniyaaru fuu, to annabiijo wi o waɗa adilaaku, to o waɗi adilaaku, o wonay les ɗowdi al'arshi, nyande ɗowdi wala sey ɗowdi al'arshi man. Nasti imamun adlun man. Jotta sey goɗɗo yi'a way ardiiɓe ɗo kam, a'a, ɓe wala adilaaku, wala haa ɓe wonata, haa ɓe a toka a waday zamanu be maɓɓe. Ɓe a wi'ata adili'en man ɗo, a waday zamanu be maɓɓe. Ɓe warata bo tawatama, ɓe a tawi bo a yawni ɓe. Sey goɗɗo yi'a ba to goɗɗo ardi ka kanko o nastan hiite tan, ba woɓɓe feere wi'ata. To hakkilay bo, kamɓe on fahin ɓe arda duniya, ɓe arda lahira man. Nden ardiiɓe ɗo kuudi'en huɗata ɓe ɗo. Mo jooɗi fu huɗa ardiiɗo mum, huɗa ardiiɗo o, huɗa be nyo'a, yawna ɓe. To kanjum on ustana ɓe zunubaaji. Nyo'i nyo'ina ɓe, huɗi huɗina ɓe, yawa ɓe. Holla ba kamɓe ɗo na ɓe ko ɗume haa duniya, na ɓe ko ɗume bo haa lahira. To sey an a ɗo sukli banni, na a ko ɗume haa duniya, a yaha lahira bo a tawa na a ko ɗume may. Kamɓe on ko ɗume haa duniya, kamɓe tammi laatugo ko ɗume haa lahira bo to a hakkilay. Rondi, na en ɗo huɗa ɓe ɗo, en ɗo ronda zunubaaji maɓɓe, en ɓoftata ay. Huɗa ɓe, nyo'a ɓe, ɗo ustana ɓe zunubaaji, ɗo huɗa, ɗo nyo'a. A'a, saɗirma ma waɗi ɗo ka ndikka laamu Fir'auna, a andi ko wiyete Fir'auna ka na? Na nga a anda a nana on tan na? Fir'auna wi, "Wa ana rabbukumul a'la" dey. Allah ma o mawɗo, banda allahon peeton peeton ɗo, o wi kanko on woni Allah maɓɓe mawɗo. Fir'auna fa, haa o waɗi kala, wato hitaande pat o hirsan, o dingi hirsugo himɓe on nanga hirsa banni, sey nde o hirsi 70,000. Sey ɓe wi mo, ay ɗum ɗuuɗi, ndikka o usta. O wi to o hirsi hikka o diwa mawri. O waɗi banni, o hirsi 70,000. Ɓe wi mo, ay kayi, ɗo ka ɗuuɗi fahin. O lori o hirsi 70,000. Ɓaawo o wi kanko on Allah mawɗo man fa. Nden kanko ɗo ta yejjutu o keefeero ɗarjo. Nden a ho'a julɗo bana ma a wi'a way o Fir'auna. Ngam o ardi ma tan, an to a ɗon yi'a ardungal maako may wala yehi, goɗɗo bo ɗon yi'a ardungal man waɗi. Na banni duniyaaru man wa'i na? Woɓɓe feere to o ardi man ɗo o waɗani ɓe, an bo to o waɗanay ma reenu kadi. Amma to a haykini, a huɗi, a nyaami kusel maako, to a ɗo ustana mo zunubaaji tan, kanjum nyoore a nyo'i mo ɗo, be kuudi a huɗi mo, o anndaa ma, a ɗo huɗa mo ɗo, to hakkilay kanjum on yahata fadda ma laahira man. Sey yawa tuuba, o tuuba ka o foti o yaha tawa ardiiɗo o wi'a mi tuubi yaafam na. Jotta ka na yi, sey o hoota haa hadiisewol hasan go. To a nyo'i goɗɗo, ko a huɗi mo, ko a fewani mo, ko a zambi mo, on sendiri, a anndaa haa a tawata mo, to sey a jooɗa kadi a joga tasbirgol istigfaru nde ni fuu, a torana mo Allah yaafa mo, yaafana mo boofi maako. A dinga waɗugo salatuji, a ɗo yerɓana mo. Ɗo bo a andi wakkati Allah wi'ata ma he'i man na? Na a nasti tati tan? To ngam man woɓɓe feere ka haa yehi warti ma, ardiiɓe man ɗo ɓe ɗo yi'a ba ɓe Allah fuu, ngam nyande a wi waane kanko on hokkata, ko laamu maako ɗo, laamu man ɗo, daga o laami kaza voɗay, kaza wala, ko ɗume jiiɓi, kaza. A itti, wato jotta ka Allah ka acci waɗugo ko ɗume, ngam daga nde waane laami ni a acci heɓugo, kanko on haɗi ma tan. Yowwa, ngam man ka a ho'i ko ɗume a ɓilani mo. Daga nde o laami keɓal ma dari. Kanko darni keɓal. Kala ko a heɓata fuu, to goɗɗo heɓi wi'a laamu waane wooɗi, kanko on hokki ma. To a heɓay bo, kanko on ɗawi ma. A yi'ay jotta to a ittani Allah hokkugo be ɗawugo ɗo kam, Allah ka jotta o acci hokkugo himɓe, o acci ɗawugo himɓe. Ɗume a accani mo? Jotta ka ko a hawtani mo, ɗume a accani mo? Hokka be ɗawa pat a wi wala haa juuɗe maako, ɗo haa juuɗe ardiiɗo ma. Nden hokkugo ma ɗo, deydey kala ko a andi a heɓata pat, daga a ɗo mari lebbi 4 haa reedu daada ma. Malaa'ikaajo e vindi ɗum, nda ko a heɓata, nda ko heɓata ma, nyande feere a nyaaman, nyande feere a nyaamataako, duuɓi kaza, nduuɓu ɗo haa wurta a ɗo nder ɓilla. An ka a tokka nyaamugo deydey riskuuji ɓikkon ma, sey to ɓaawo duuɓi 3 ko 4, nden Allah lora wartira risku ma man, pat windaama. Nden a ho'i ɗum jotta a yi a jongiti dow goɗɗo. Allah go ka na kanko sam. To ngam man kuuje feere ɗo, goɗɗo yaha ɗo waɗa, ɗo waɗa haa wurta diina man ma o anndaa. Ngam man o nanga ɗemngal maako ɗo boɗɗum. Annabiijo wi to goɗɗo nuɗɗini darngal daran, ɗo nuɗɗini Allah ɗo gooto, o nuɗɗini annabiijo bo nulaaɗo, o nuɗɗini darngal daran, to o wi'a khayru ko o jeeɗa. Kanjum on ɓurani mo tan. To o yiɗi o hisa fa, o wi'a khayru ko o jeeɗa tan, ta o wi'a ko ɗume. Allah am, an tagi khayru, an hoddirta sharru, ko ɗume fu haa ma woni. Allah hoynanam, hoynanam, sey Allah hoynana ma. Kanjum on tan. To a wi a wolwan ko wooɗay bo, ɗo bo an andi. Kanjum waɗi Seydina Umar, o wurta nder juulurde annabiijo, o yaha o nasta haa ngesa, o nanga ɗemngal maako ɗo, o fooɗa ngal be sembe. O wi'a, "Wooɗi, wooɗi, wooɗi," o ɗo hiita hoore maako. Na ɓe ɗo wi'a Amirul Mu'minin, Amirul Mu'minin na? Ta wo'unu kuuɗe ma, ta waɗu adilaaku haa ya fotta be Allah. Ɗo ka o ɗo fela hoore maako fa. O ɗo fela hoore maako. To ngam man imamun adlun, imamjo, ardiiɗo adiliijo. Ardiiɗo ka ko o moy, o adiliijo, go'o o wonay les ɗowdi al'arshi, nyande ɗowdi wala sey ɗowdi al'arshi. Ɗo ɓe wi daga aran hadisol may ɗo haa ragare, worɓe be rewɓe fu fa, na worɓe tan. Jotta ko en jangata ɗo, ta goɗɗo wi'a ɗum worɓe tan wonata les ɗowdi al'arshi man, rewɓe wala nder. Ɓe pat ɓe hawti haa totton, imamun adlun ɗo, ardiiɗo adiliijo ɗo, haa be debbo fuu. Na en janngino ɗum na, hitaande rowani na kam, haala ardungal rewɓe man ɗo. To bisimilla, vurtun rewɓe kam haa en yi'a kadi haa ɗo, kamɓe kam walaa haa ɓe woni. Wonooɓe les ɗowdi al'arshi man ɗo, moodiɓɓe hadis limti ɓe. Haa ɗo tan annabiijo limti njeeɗiɗo man. O limti, o limti, ɓe waɗi ɓe 70 e gelɗe. Wonooɓe les ɗowdi al'arshi, nyande ɗowdi walaa, sey ɗowdi al'arshi man. Ngam man sey a wi'a rewɓe kam walaa nder na? O wi worɓe be rewɓe fuu. Ardiiɗo adiliijo. Wa shabbun nasha'a fi ibadatillahi. Nonnon derkeejo o mawni haa rewugo Allah. Maana o timmini, waato sembe maako be nashaɗa maako fuu haa rewugo Allah. Daga o ummi, o ɗon rewa Allah haa o naywi haa diina Islaama man. Kanko ɗo, annabiijo wi o wonay les ɗowdi al'arshi, nyande ɗowdi walaa, sey ɗowdi al'arshi. Na'am? Bana gorko be debbo ba, worɓe be rewɓe fuu nasti haa ɗo man. Debbo ma nonnon to o ummi haa o ɗon rewa Allah haa o naywi man, kanko ma o nasti. Bana no gorko, to a nani shabbun ɗo, ɗo may gorko be debbo man fuu. Nden, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajidi. Wala tamna'u ima Allahi masajidallahi. Annabiijo wi taa haɗe horɓe Allah ɗo yahugo haa juulurɗe Allah. Ngam man taa haɗe rewɓe mon yahugo juulurɗe. Nonnon ɓernde goɗɗo jongitiiɗo faago e juulurde. Jongitaago ɓernde haa juulurde man ɗo, to o juuli zuura, o wurtataako, sey o reena haa asira waɗa. Nden o juula asira man, nden o wurta. To o juuli mangariba, o ɗon nder juulurde man, o wurtataako, sey to o juuli esha'i, nden o wurta. To kanko ɗo, gaɗoowo banni man ɗo, o wonay les ɗowdi al'arshi, nyande ɗowdi walaa, sey ɗowdi al'arshi. Nden wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi. Nden o ɗo bo, ɓe ɗo ɓe soobiri ngam Allah. O ɗo ma o yi o ɗon huuwa kuugal ngal Allah yerdi. O ɗon huuwa kuugal ngal Allah yiɗi. Kanjum waɗi a yiɗi mo. Sey on soobiri dow maajum. To ngam man soobirɓe ngam Allah, naa ngam haaje duniyaaru, naa ngam siyaasa, naa ngam huunde feere, ngam Allah, o ɗon huuwa kuugal ngal Allah yiɗi, yerdi, kanjum waɗi an bo a yiɗi mo, kanko ma o yiɗi ma ngam a ɗon huuwa ko Allah yerdi, yiɗi, kanjum waɗi hanko ma o yiɗi ma. To onon ɗo, onon wi'ete soobirɓe ngam Allah, on wonay les ɗowdi al'arshi, nyande ɗowdi walaa sey ɗowdi al'arshi man. Nden ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi. Ɗo moodiɓɓe wi ko da nyalawmaare woore on ɓe fotti. O waɗan jahangal, o waɗan jahangal. Ko a wurti haa saare ma, a yahan luumo, kanko ma o wurti haa saare maako, o yahan luumo. Sey on fototiri haa laawol, a yi o huuwi kuugal ngal Allah yiɗi. Wakkati man sey a yiɗi mo, a soobiri be maako. Nden on sendiri bo wakkatiyel man. On meetay on fotti. To onon ɗo on wonay les ɗowdi al'arshi, nyande ɗowdi walaa sey ɗowdi al'arshi man. Nasti. Nden wa rajulun da'athu imra'atun zatu mansibin wa jamalin, faqala inni akhafullah. Debbo on jawmu daraja, jawmu lenyol, boɗɗo, o ɗaɓɓitiri ma halleende, ko o ɗaɓɓitiri ma teegal. A yi no o wooɗiri ni, no o mardi daraja ni, to a te'i mo, o sukkulete, o haɗe rewugo Allah. Sey mo inni akhafullaha. Mi ɗon hula Allah, min kam mi waawataa te'ugo ma. Ngam no a wa'i ni, mi anndi to mi te'i ma, mi sukloran be maaɗa, mi heɓataa ko mi suklana dewal am. To oo ɗo ma, o wonay les ɗowdi al'arshi, nyande ɗowdi walaa sey ɗowdi al'arshi. Nden annabiijo wi'i, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin, jeego'aɓo maɓɓe, tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. O hokki sadaka on be jungo maako nyaamo, o hokkiri sadaka man haa goɗɗo gonɗo haa jungo maako nano ɗo anndaa ko o hokki. Ko o hokki sadaka man hakkin o limay, o waɗi ni tan, o loowi jungo haa jiiba maako, o nokki, o hokki sadaka. Na ay to o limi ka nano anndi ay. O nokki o liini haa nano maako anndaa ko o hokki. Ko maa bo o hoo'i o soodi huunde on haa goɗɗo, o hokki ɗum ko ɓurata deydey ko o soodi man ɗo. Huunde man nde saaltaako naira 1000, sey o hokki mo 2000. O wi mo, "A'a, ɗum 1000." O wi, "A'a, min kam mi soodiri banni." Asee haa ɓernde maako kam, o haɓɓi anniya o hokki mo 1000 man sadaka. A yi'i ɗo nano maako ma anndaa ko o hokki man. To oo ɗo, o wona e les ɗowdi al'arshi nyande ɗowdi walaa sey ɗowdi al'arshi. Jeeɗiɗaɓo maɓɓe man, o wi, "Rajulun dhakara Allaha khaliyan fa fadat aynahu." Khaliyan ɗo, o ɗo ferwi feere maako, o nasti nder suudu, o inni Allah, o inni Allah haa gite maako alini gonɗam. O waɗi ka waɗugo zikru on, o ɗo waɗa zikiri, o ɗo waɗa zikiri haa o woyi. Naa fa bojji o woyi ɗo, o ɗo waɗa zikiri man on, o jooɗi haa watta man ɗo, o numi yaakeeji maako, no o heɓirta ko o nyaamirta on jotta haa o woyi fa. Ko o numi waane ɗo nder neema, waane ɗo nder neema, kanko bo o nder saɗeende. O ɗo waɗa zikiri, o ɗo numa ɗo man haa o woyi, naa kanjum. Cefeneeji maako on ta'ori mo, o numi haa o woyi, ɗo ka nasay ko zikru o watta, kanko walaa nder maɓɓe. O ɗo waɗa zikru man Allah on o numata, o ɗo waɗa zikru, o ɗo numa manngu Allah haa gite maako ilini gonɗam. Manngu Allah o numi, to o wona e les ɗowdi al'arshi, nyande ɗowdi walaa sey ɗowdi al'arshi man. Khaliyan ɗo ɗiɗi, ko feere maako nder suudu, ko o ɗo nder himɓe banni, o ɗo inna Allah man. Fuu khaliyan man nasti, o ɗo nder himɓe kam no khaliyan man waɗiri, asee o ferwi daga to himɓe, o wonday be maɓɓe sam. O ɗo wondi be Allah tan, o ɗo nder himɓe, suura ɓanndu maako tan woni nder himɓe, o wonday be himɓe man. Ɗo fuu ɓe wi'ay khaliyan man. Wakkati man o inni innde Allah ɗo haa o woyi. To shikenan, o ɗo nder wonooɓe les ɗowdi al'arshi, nyande ɗowdi walaa sey ɗowdi al'arshi. Na yi'i haa ɗo ka zakiru en go wari nasti. To amma zakiru en man sey ɓe dara masin. Zakiru feere o ɗo inna himɓe ɗo noota ɗo, o nana daande maako ɗo weli ɗo, sey o ƴiifa o woya. Ɗo ka o walaa nder. To o numi welugo daande maako be o yi'i himɓe no nootirta, o ɗo sakita mo. To ɗo, to haa o numi ngam welugo daande maako, o numi ko o waɗi man ɗo wawkini mo on haa o woyi, to kanko o walaa nder, o yaawa law o warta, o itta ɗo man haa ɓernde maako, o numa Allah. Na yi woɓɓe feere wela daande en masin, ɗo waɗa zikru man ɗo haa ɓe wi'a ɓe saahi ɗum debbo fuu. Jango to o lori ka useni noy? Ko o ɗo waɗa banni man ɓe saahi goɗɗo feere debbo, kanko bo o nani, to o yehi noy? Na o haɓanay ni o burga ɓe ay. To ɗo ka, burgawa on o yiɗi, na haala aljanna, na wonugo haa les ɗowdi al'arshi. Ɗo ka ko o waɗi ma o walaa les ɗowdi al'arshi man. Ɗo ka o waɗi ngam o burga himɓe, o burgi ɓe man bo he'i. Ɗo haaɗi. To ngam man jeeɗiɗi annabiijo limti ɗo, sey an fiya lisaafi, a hoo'a ɗi pat a hoora dow hoore ma, an bo je to, haa toy a woni? Imamun adlun na? A imamjo adiliijo na? Ardiiɗo adiliijo na? A mawni haa diina Islaama ɗo na? Daga a ɓinngel a ɗo nder diina man haa a naywi? Ko a'a, nde a ummi a ɗo waɗa bonondaaji ma, a ɗo va'indiri masiibooji duniya seende, a tampi, a warti a waawataa waɗugo ko ɗume, a warti nder juulurde? Ko wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajidi, a ɗo lismi juulurde banno en wi to a juuli zuura a ɗo jooɗa haa juulurde haa asira tawe na? Nden wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alayhi wa tafarraqa alayhi, a yiɗi goɗɗo ngam Allah na? A'a, ko ma bo rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha, ko a'a, imra'atun zatu mansibin wa jamalin fa qala inni akhafu Allaha, a hokkiri wato jawdi ma be nyaamo haa nano ma anndaa ko a hokki na? Ko debbo marɗo daraja ɗaɓɓiti ma, a te'a mo, a wi'a a ɗo hula Allah ngam ta o vonnana ma dewal ma. A jooɗi feere ma, a ƴoni innde Allah haa a woyi man na? Ɗi fuu a ɗo hawti ɗi na? Ko a'a gootel tan? To a yi imamun adlun kam, to ɗo ka kadi. Shabbun nasha'a fi ibadatillahi ka na en ɗo nder kadi ɗo kam. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajidi, ɗo bo woɓɓe men ɗo nder, woɓɓe feere walaa. Nden wa rajulani tahabbani fillahi ijtama'a alayhi, ɗo bo Allah hoynu. Ngam ɓurna fuu yidde man ɗo a yi'a yimɓe ɗo soobiri tan, ɓe anndaa ma soobirgo ngam Allah man ma ɗon. Na ngam o yi oɗo man ɗo huwa kuugal Allah waɗi o yiɗi mo. A'a, o soobiri be maako tan nonnon. A yi en heɓi tati ko? Nden rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha, kanjum ma Allah waɗu en wona nder tan. Haala hokkugo sadaka man ɗo saɗani en masin. Nden wa rajulun da'athu imra'atun zatu mansibin wa jamalin, fa qala inni akhafu Allaha. Mo kala on na ɗo? Saɗan masin. To, nden zakarallaha khaliyan, nayi ɗo ka en ɗo nder kadi. Ngam man on salori en tati ɗo, sey en haɓda en hawta ɗiɗi pat. To a yehi a wonay ngam ɗo, a wonan ngam ɗo. To a wonay ngam ɗo, a wonay ngam ɗo. Amma to a haaɗi ha gootel tan kam, to a yehi a wala nder wonooɓe ha ton bo, be gootel ma man. Yawwa, to waɗi a heɓi gootel ɗo, a ɗo dow ma, a lora a hoo'a ɗo bo, a ɓedda, a hoo'a ɗo bo, matsayiji jeeɗiɗi man pat a hawta ɗi. To kadi, inchallahu, to a heɓi ɗiɗo pat ka, sey a tiiɗa kadi jotta kam. To a tiiɗi, a joga ɗi, haa a wara a wafortira be mayde. To ɗo ka an ka a jammini. Amma to a jogi ɗi, a jogi ɗi, ase naane ma ngam a wala heɓano keɓal on. Piɓa feere ko a yi a nyo'i mafire wonde feere, a heɓi ceede go, sey a vikiti ɗiɗi pat. To ɗo bo a yi a fuɗɗi, a daynay, a sakkini. Caka cak naange kuugal jiiɓori ma tan. To jogi ɗi ɗo, joga ɗi on haa abada. To jeeɗiɗi on Bukhari ka waddi. En wi bo ɗi waɗi ɗi 70 e gelɗe. To goɗɗo ɗo haa ɗo o huwi kaza, o wona e les ɗowdi al'arshi. To o huwi kaza, o wona e les ɗowdi al'arshi. Jotta en heɓi jeeɗiɗi. En heɓi jeeɗiɗi. Nden fahin, to goɗɗo daga o ɓinngel o ɗo jannga Qur'aana. Daga o ɓinngel o ɗo jannga Alqur'aana haa o naywi. Kanko ma o wona e les ɗowdi al'arshi nyande ɗowdi wala sey ɗowdi al'arshi man. A yi kanjum ɓe wi'ata kala mo alluha mum hecciɗay fuu. Wato kala mo alluha mum ɗo hecciɗi pat o wona e les ɗowdi al'arshi go. Heccuɗuki alluha man ɗo, ko nde o ɗo jannga tan. Daga o ɓinngel o ɗo jannga haa o naywi Qur'aana nasti. Nonnon mo dursi Qur'aana man bo, kanko ma o wonan les ɗowdi al'arshi nyande ɗowdi wala sey ɗowdi al'arshi man. Nonnon goɗɗo kala ko o wolwata pat dow anndal. Maana o ɗo anndi ko o wiyata man, o ɗo mari hujja dow maajum, moodiɓɓe on wi mo kaza, ko kala ko o wolwata pat sey o gasna ko o wiyata ɗo shari'a on wi ɗum. Nden o lutta wolwugo, kanko ma o wona e les ɗowdi al'arshi. To o jeeɗi o wolway bo, o munyi. Munyal on o munyi, to o wolwi o jokkiran be himɓe haa totton, sey o acci bolle man. To ɗo kanko ma, o wona e les ɗowdi al'arshi nyande ɗowdi wala sey ɗowdi al'arshi. Nonnon hakkilanoowo wakkati. O ɗo ayni naange ko ndey. Naange to wari haa ɗo zuura waɗi, o ɗo taskiti. To wari haa ɗo asira waɗi. To wari haa to naange muti mangariba. Nonnon to shafakuwa ɗo majjiti, esha'i bo waɗi. Nonnon buulol ngaasi subaha waɗi. Ko ndey o ɗo dow ɗo, o ɗo taskiti wakkati. O reeni wakkati. Kanko ma o wona e les ɗowdi al'arshi, nyande ɗowdi wala sey ɗowdi al'arshi. Nonnon pilotooɗo, attaajiriijo ɗan kasuwa, o yehi o fe'i huunde maako, o fe'i huunde go, o soodi nde haa o yehi o sooriti nde o feway. Nayi ɗum caɗɗum kam. O yehi haa soodugo o feway, o yehi haa o sooriti huunde maako o feway. Kanko ma o wona e les ɗowdi al'arshi, nyande ɗowdi wala sey ɗowdi al'arshi. Kanjum waɗi sooroowo huunde kam, to goɗɗo wari fuɗɗi wiigo ma, "Useni, no a heɓiri huunde ɗo, no a woni dow maare?" A'a, soodu tan. Ta jaɓu o fuɗɗa ƴamugo ma dow ko a soorata ka sam. A'a, jotta siminti ɗo, ɗum 3000 3000 on. A'a, woɓɓe feere soorata, haa babe feere, onon ma on ɗo heɓira ɗum. Ko yaali ma be ɗo, na a wari soodugo na? To soodu to yiɗi 5000. To o itti o liini o soodi ni, shikenan, an kam wala ko yaali ma. Ngam to a fuɗɗi wiigo way haa a waɗa kamantawa, a fuɗɗa, "A'a, min ni woni haa am," nyande feere a fewan, ngam ɓiɓɓe Aadama en no wa'i, to a ɗo yecca ɓe no a heɓiri, ɓe hokkata ma riba man. Sey warta an ka lissafiiji tan dow ma nde weeti fuu. Mai gida ma mai fartata ma na? To ko fooɗi ɗum? Ngam man ta yeccu goɗɗo no a heɓiri be no woni haa ma kam. Nda no ɓe soorata, o sooda tan o dilla. To ɗan kasuwajo to o fe'i huunde, o yehi o sooriti nde o feway, o wonay les ɗowdi al'arshi, nyande ɗowdi walaa, sey ɗowdi al'arshi man. Nonnon fahin annabiijo wi'i to a hokki goɗɗo nyamaande, a munyani mo, haa Allah hoynani mo, o yoɓi ma, an ma a wonay les ɗowdi al'arshi, nyande ɗowdi walaa, sey ɗowdi al'arshi man. Ko a hokki mo nyamaande, a yaafani mo, ko a hokki mo nyamaande, a ustani mo, ɗo fuu a wonay les ɗowdi al'arshi, nyande ɗowdi walaa, sey ɗowdi al'arshi man. Nonnon to a walliti konotooɗo, jotta ka en wi'a pukaraajo on a heɓi a walliti mo, a ɗo jo'ini mo, a ɗo nyam maako, yar maako, haa o wonata pat ɗo haa ma. A ɗo nyamna mo, a ɗo yarna mo, o yaha o janga. To an ma a wonay les ɗowdi al'arshi, nyande ɗowdi walaa, sey ɗowdi al'arshi. Nonnon to goɗɗo nyamaale ɗuuɗani mo, a valliti mo, a ɗo andi nyamaale ɗuuɗani mo, a limi, a limi, a wi mo ndaa ɗo, yo vallutura, yoɓa nyamaande ma. O yoɓi nyamaande be wallinde a walliti mo ɗo, o soɓiti daga nyamaande maako man. To a wonay les ɗowdi al'arshi, nyande ɗowdi walaa, sey ɗowdi al'arshi man. Ko maccuɗo on o windidi be joomiiko o rimɗan, sey a limi ceede kulniiɗe a hokki mo, a wi ndaa o wallitira be maajum. Nonnon nanginoowo wakkati yimɓe pat yiɗaa nangugo. Woodi wakkatiyel feere jemma ɗo, goɗɗo to fini yiɗaa haa haalan meema ndiyam ka sam. To kanko bo ko ndey wakkatiyel man o nanataako wato torra ko saɗeende haa nangugo man. Kanko ma o wonay les ɗowdi al'arshi, nyande ɗowdi walaa, sey ɗowdi al'arshi man. Nonnon yahooɓe juulurde nder nyiɓre, bashiril masha'ina fi zulami bi nuri tammi yawmal qiyama. O umma daga saare maako, nyiɓre ɗo haɗataa mo yahugo juulurde, o ɗo dilla haa o yaha nder juulurde nder nyiɓre man, o juula, o hoota haa maako. Annabiijo wi o wonay les ɗowdi al'arshi, nyande ɗowdi walaa, sey ɗowdi al'arshi man. Nonnon nyamnuɗo beelaaɗo. A yi goɗɗo ɗo, wato o weelaama, o ɗo nana, wato o mari haaje nyamdu, a ho'i a nyamni mo haa o haari. To an ma a wonay les ɗowdi al'arshi, nyande ɗowdi walaa, sey ɗowdi al'arshi man. Nden, wato, o samgi, ko a samgi yatiimeejo, o walaa baaba, a hoo'i mo, a wartiri mo haa samga ma, a ɗo ɗaɓɓitana mo ko o nyaama, be ko o yara, be ko o ɓornata, an ma a wonay les ɗowdi al'arshi, nyande ɗowdi walaa, sey ɗowdi al'arshi man. Kanjum waɗi min waɗi foundation haala yatama ɗo ay. Mi ɓeddi min ka be masakin fuu. Na hakkilango yatiime'en ɗo, to a ɗo hakkilana ɓe, a wonay les ɗowdi al'arshi. Amma huunde maɓɓe man, to a heɓi a wara a hokkita ɓe fa. Ta wona an ma a wi'a a heɓi jalbuwa ma jotta nooti, a va'a njawdi man kayri ka Allah wi ta goɗɗo ɓada ma, accu nyaama. Haala yatama man ɗo, foundation man ɗo maɓɓiti bo, mo mari haaje waddugo deydey wallinde je yatiime'en man pat wadda. Ngam min ɗo taski hidde layhaaji ɗo, yimɓe laaran fahin ko sendi, na sey kala nduuɓu, na sey nduuɓu tan. Jotta warti hakkilango yatiime'en man ɗo, daga suumay sey suumay, ɓe nyaamata, ɓe yarata, daga suumay haa suumay yalta. Jotta ko moy ɗo haɓana hirsugo layhaari mum, kala saare pat, kusel ɗo maati. Kamɓe bo ɓe ɗo jooɗi nyobbi juuɗe maɓɓe, baabiraaɓe maɓɓe maynaama, kanjum waɗi ɓe sendiri be layhaari man. To ngam man kanjum ɗo dammugal man ɗo maɓɓiti. Mo yiɗi sadaqatun jariya, kanko ma o wara o nasta pat, o wara o nasta, woodi account man musamman, o wadda wallinde maako, himɓe yaha hawta laara ko waɗani ɓe. Ngam man mo hakkilanta yatiime'en, annabiijo wi o wonay les ɗowdi al'arshi, nyande ɗowdi walaa sey ɗowdi al'arshi. Nonnon wato ngamzaajo, gobro'en ko, mo walaa debbo, o jurumɗo ay. Nde mi fooɗino hadisol ba, mi tammi nde woore mi meetay mi fooɗi. Annabiijo wi himɓe ɗiɗo ɓe jurumɓe, haa te ɓe pat a yurmina ɓe, a laara ko a hokki ɓe. Warti an ka ɓaawo ton kam, worɓe be rewɓe mo ummi fu en dille haa Modibbo Zongo. Na o wi ɓe yurmina mo walaa gorko, mo walaa debbo, be debbo mo walaa gorko na? Mi, annabiijo on wi mi jangi, sey yimɓe waɗi ka tappugo laayi tan, min wari yurmin amin. O wara wi o walaa gorko, laaru ko a waddi. Warti ay hadisol mi jangi go on ko, ye warti tan min man on kadi. A tawa goɗɗo ka fete keneeru fa. A tawa ɗum gendeeru yottindu haaje, o wara o wi'a, ay, a wi annabiijo wi gorko mo walaa debbo jurumɗo. Ɓe laara ko ɓe hokka mo, to laaru ko a hokki yam. To ngam man hakkilango gorko mo walaa debbo, a dinga nyamnugo mo, a ɗo yarna mo. To kala gaɗoowo banni fu o wona e les ɗowdi al'arshi kanko ma. Debbo mo walaa gorko, a ɗo jo'ini ɗum haa saare, a ɗo nyamna mo, a ɗo yarna mo, a ɗo holtina mo. Nonnon gorko to o walaa debbo, kanko ma o jurumɗo, a nyamna mo, a yarna mo, a holtina mo. To ɗo gaɗoowo banni pat, o wona e les ɗowdi al'arshi, nyande ɗowdi walaa, sey ɗowdi al'arshi. Nonnon suuminooɓe. Koo ndey o ɗo suumi tan, to en yiɗi daharu man, to yiɗi altine be alhamisa, kala lewru fuu o suuman nyalɗe tati, ayyamul biidi ɗo, 13, 14, 15 o suuman, nden nyalɗe 10 je Zulhijja o suuman. To kanje ɗo, deydey kala ko annabiijo wi, nyalɗe ɗe annabiijo wi suuma, suuma ɗo pat, o ɗo suuma. To kanko ma o wonay les ɗowdi al'arshi, nyande ɗowdi walaa sey ɗowdi al'arshi. Nonnon mo huncani cuniiɗo, mettaaɗo suno on ɓillani mo haa ɓuri sembe. Ko suni mo ɗo bo haala ko laarani njawdi. O walaa no o waɗa, o ɗo suni. O ta'i tammunde jotta o heɓan ko ɗume, ko o danyanaama on o heɓi ɓinngel, ko suleere o walaa. Na anndi o ɗo ka o ɗo nder suno kam, an bo a wari a limi tan a liini mo. Na a huncani mo, a ittani mo suno maako e damuwaaji maako itti, je jotta ɗo kam. Ɓaawo kanjum ka annabiijo wi, "Man farraja an muslimin kurbatan, farraja Allahu anhu kurbatan min kurubati yawmal qiyama." Annabiijo wi to goɗɗo nder damuwa, a wari a wurtin mo nder damuwa man, an bo damuwaaji laahira ɗo pat Allah wurtinay ma nder maaji. A hunci cuniiɗo, a wari a huncani mo suno maako. Ko ma bo goɗɗo on o yeeɗitini sunna, woodi ko annabiijo wi, kaza ɗo haandi waɗe, yimɓe pat acci waɗugo, an bo a wari a yeeɗitin ɗum, a tokki finditingo yimɓe dow maajum haa ɓe ɗo waɗa. Ko ma bo an salatu a ɗuɗɗinta, kala nde ɗemngal ma dimbi pat a waɗay salatu dow annabiijo. To ɗuɗɗinoowo salatu dow annabiijo, kanko ma o wona e les ɗowdi al'arshi, nyande ɗowdi walaa sey ɗowdi al'arshi. Salatu kam na a yi mbarjaari salatu gootel ka walaa mo anndi ay. Ngam Allah on wi to a waɗi gootel o waɗanay ma 10. A anndi mbarjaari salatu Allah gootel na? Wane? To ngam man kanjum kam, to a himmiɗin ɗum ma, to kanjum kam haa ma wi'a ma riya walaa haa maajum ma. Salatu kam gasnu huunde nde Allah be zaati mo Allah ma wi ɗo waɗa. Jotta ka a ɗo waɗa huunde nde Allah waɗata an ma. Sey a ɗuɗɗini salatu go, sey a tawa jayngol annoora wurta haa yeeso ma. Naddarallahu imra'an sami'a maqalati fa wa'aha fa addaha kama sami'aha. Annabiijo do'ani, kanjum annabiijo do'ani moodiɓɓe hadis ɗo, yaynaago Sheikh Alawi mo Makka ɗo wi hadisol ɗo, annabiijo wolwi ngol dow moodiɓɓe hadis tan. Annabiijo do'ani kala janngowo hadis fuu yaynugo yeeso. Haa duniya ɗo geese maɓɓe yaynan, haa laahira ma annabiijo wi geese maɓɓe yaynan, haa darngal geese maɓɓe ɗo yayna, daaɗe maɓɓe juutan, ɓe nasta aljanna ɓe ɗo yayna. Ngam ɓe wi walaa goɗɗo yottata moodiɓɓe hadis ɗo ɗuɗɗingo salatu dow annabiijo. Ɓaawo limgal ngal o heti o waɗata ɗo, to o ho'i o wi o wolway jotta ɗo, sallallahu ko en fuɗɗi hadiseji ɗiɗi ɗo, mo anndi sallallahu no en waɗi. Hidde en umma haa ɗo, mo nani be mo waɗi fuu, Allah waɗanay ɗum. Hidde en wurta ɗo, mo anndi keerol salatuji no en waɗata. Ngam man sey a tawa to a fooɗani goɗɗo hadisewol, to o ummi daga saare, o ɓamti kosngal maako ni annabiijo wi daga o yottinay haa leddi. Way o haɓanay yahugo haa ɓe janginta bolle annabiijo fa. O numi ɗum haa ɓernde maako, sey o hafti. To annabiijo wi to o ɓamti kosngal maako, daga o yaaɓay ngal ma Allah yaafi boofi maako fuu. A yi'ay to o waɗi o yotti ɗo salatu gootel o waɗi Allah waɗana mo 10. O waɗa 100, Allah waɗana mo 1000. O waɗa 1000, balbe maako woggotira be balbe annabiijo haa nastugo aljanna. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Ta goɗɗo wi'a salam salam ka ɗo ka walaa ko a heɓata. Jotta a nana goɗɗo wi'a annabiijo sallam. To nonnon ɗemngal ma wa'i kam, to shikenan a heɓan. Amma a waawan wi'go sallallahu alayhi wa sallama. Ko waɗi ma be wi'go sallam man? Ɗume on non? Kafal on go? To al ajalatu mina shayɗani. Ngel haɗi ma heɓugo, wato Allah waɗana ma salatu mara 10. To ɗo ɗuɗɗinoowo salatu, be inniro Allah be ɗemngal maako, inniray Allah be ɓernde. Kanjum watta woɓɓe feere to hoyi tasbirgol ɗo, a yi'a ɗemngal maɓɓe ma dimbata, amma kuye ɗo dilla ɗo. Na ko moye waɗata banni man ɗo. To a yi goɗɗo feere ɗo waɗa, an ka to a yottay waɗugo, ta waɗu. To ya Laɗifu ma, ya Laɗifu, ya Laɗifu, ya Laɗifu, ya Laɗifu, ya Laɗifu. An kam to a yottay haa ɗo. Amma a yi'a goɗɗo feere, bako a wi'a ya Laɗifu 100 ɗo, waɗi 1000. Woodi innirooɓe Allah may be yonki, be nafsu, woodi woɓɓe bo be ruuhu. Ngam man ɗo na matsayi ma, ta wi'u ɗum wala, a yottay ton on. Sey a tora an ma a yotta ton man. To a yottay an ka jogu ya Laɗifu, ya Laɗifu, ya Laɗifu ma man haa a timmina limgal. Heɓa 100 ɗo, reedu tasbirgol gootel ɓe wi'ata ko, mi heɓi reedu tasbirgol gootel. A dasa kuwon peeton ɗo feet. A lora a fuɗɗita ya Laɗifu, ya Laɗifu, a heɓi 100, a dasa serel ɗo fahin. To a heɓi 10 ni 1000 waɗi. Ta a yi'a goɗɗo feere waɗira banni man, a wi'a kay o ɗo ka o tasbata. To amma kanko man tasbiroowo be ruuhu man ɗo ma fa, na way o ɗo jooɗi yewta be himɓe. Jotta a nana, a yi'a goɗɗo o ɗo yewta, o ɗo fooɗa. O yewta, o yewta, kooli bo ɗo dilla. To o ɗo ka be ɗume o tasbirta man? Ɓe jala, o jala. Ɓe fongina, o fongina. Nden bo o ɗo dasa ku'e bo. Ya Dafi'u, 120 da nawa. Bako a waɗa gootel ɓe a nana goɗɗo harsi tasbirgol farat, farat, goɗɗo haa ngol ta'a ma. Haki o waawi harsugo man, to ɓe ɗon nanga be hakkilo, kanko be sembe, to waɗi farat, ku'e sey fiita tan. To mo inniri Allah be ɓernde, o inniri Allah be ɗemngal, o ɗo innira Allah be ɗemngal maako, be ɓernde maako, kanko fuu, o wonay les ɗowdi al'arshi, nyande ɗowdi wala sey ɗowdi al'arshi. Jotta yimɓe guda noy en heɓi? Na? A ɓuri. Nda jeeɗiɗi en limti. Nden bo nda ko en limti ɗo waɗi 30 e banda jeeɗiɗi en arti limtugo go. To ngam man onon bo on timmitina ko lutti man. Bukhari wi, حدثنا علي بن الجعد yecci amin. O wi, أخبرنا شعبة. Shu'ba yecci amin. Shu'batu bnu Hajjajin, أمير المؤمنين في الحديث. Shu'ba wi, أخبرني معبد بن خالد. Ma'badu bnu Khalidin yecci am. قال, o wi, سمعت, Ma'badu wi mi nani Harisata bna Wahabin al-Khuzai رضي الله عنه. O nani wato Harisata bna Wahabin al-Khuzaiya رضي الله عنه يقول, o ɗo wi'a, سمعت, mi nani النبي صلى الله عليه وسلم, o wi o nani annabiijo يقول, ɗo wi'a, تصدقوا, sakke, فسيأتي عليكم زمان يمشي الرجل بصدقته فيقول الرجل لو جئت بها بالأمس لقبلتها. Annabiijo wi hokke sadaka, yaawe maza on hokka yeeso daga nyalawmaare wonde feere waray. Na yi daga wakkati o umra sahaabo'en sadaka ɗo fa, daga wakkati man fa o jangani ɓe hadiisol ɗo. O wi ɓe yaawa law ɓe hokka sadakaaji yeeso daga nyalawmaare wonde feere waray. Nde tammi warugo haa kombi ragare duniya to, alaamaaji annabiijo wi wakkati nde warata ɗo, alaamaaji darngal wangan. Ɓurna maaji pat alaamaaji man wangan wakkati man. To yaawe on hokka sadaka yeeso daga nyalawmaare wonde feere waray, goɗɗo hoo'a sadaka mum, o yarana goɗɗo, o wi'a to keenya a waddino mi jaɓan, amma hande mi wala haaje sadaka ma man. Annabiijo wi nde tammi warugo. A hokka goɗɗo huunde, o wi'a kay hande kam mi wala haaje. To keenya a waddino kam mi jaɓan, amma hande kam mi wala haaje. To annabiijo wi en yaawa maza en hokka sadaka daga nyalawmaare man waray. O wi, "فسيأتي عليكم زمان," zamanuuru feere tammi warugo haa ragare duniya to, amma nde warataako bo sey to alaamaaji darngal ɗo wangi. "يمشي الرجل," gorko yaadan, "بصدقته، فيقول الرجل," dokkaaɗo sey wi'a, "لو جئت بها بالأمس," wondo a wardino be sadaka ma ɗo keenya, "لقبلتها," da mi jaɓanno sadaka man min keggo e maaɗa. "فأما اليوم," amma hande, Fala hajata li fiha. Hannde kam mi walaa haaje sadaka ma. Dillu. Ɗo fa fassirooɓe hadis wi goɗɗo hoo'ay kangeeru on fa naa cardi ma. Kangeeru on o yaha o liina goɗɗo o wi'a mi walaa haaje hannde. A hoo'a kaɓɓe ɗo million a joga, a liina goɗɗo o wi'a kay mi walaa haaje. Keenya kam, to keenya kam mi jaɓanno, amma hannde mi jaɓataa. To annabiijo bo, naane ma wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. O wolwataa giɗaaɗi, ko o wi pat Allah on wi ɗum. Ɗum tammi warugo. Bukhari wi, babu man amara khadimahu bis sadaqati. Baabuwol ɗo, ngol ɗo janngina hannde kam o heɓay o hokki sadaka man be junngo maako. Amma o hokki PA maako yaha hokka. Walam yunawil, o liinay sadaka man bi nafsihi, be hoore maako. O hokki goɗɗo on yaha hokkana mo. Abu Musa al-Ash'ari, Abdullah ibn Qaisin wa qala, wi, o jaɓi hadisol ɗo anin nabi sallallahu alayhi wa sallama, huwa ahadul mutasaddiqayni. Kanko ma, o hoo'i sadaka maako, o hokki goɗɗo yaha hokkana mo. Mo o hokki yaha hokka ɗo, to o yehi o hokki banno oo ɗo man wi o ustay. Kanko dokkuɗo jotta man banda joomu huunde fa, mo hokki man PA mo yaari man ɗo, kanko ma o ɗo nder gooto hokki ɓe sadaka man. Na yi huunde cande, jotta ɗo to ɓe hokki ma naira 10,000 a yarana goɗɗo ni, sey a wurta a itta pindiyel ɓe feɗata ha enveloppe man ɗo, a ɗoofa, a nasta caago, a lima, a lima, a lima, a itta bana 5,000, a hoo'a gonngel a feɗa tan. A yaha a liina mo, nde a dara a ɗo furtina mo gite fahin o laara huunde feere hokke. To ɗo a yi a yottinay banno ɓe hokkiri ma. To an kam walaa mbarjaari, sey hakke nguyka, a zambi, a kha'inu. Zamba a zambi ɗo ɓe windanay ma. To ɓe hoo'i huunde ɓe hokki ma, 1000 on, yaran waane, yo hokku mo 1000 man. Mo hokki ɗo mari mbarjaari, an mo yaari ma ɗo mari mbarjaari. Amma to a usti a zambi, sey to a yoɓi. Jotta kam haqqe ma a mari, mbarjaari ka a walaa. Amma to ɓe yaari, goɗɗo laara ko hokki ma ɗo, kanjum ka tukunci, kanjum ka ɗum ɗon. To ɓe yaari man ɗo, ta a hoo'a a loowa jiiba. Na jotta enen fukaraaɓe ɗo banni. To o waddi enveloppe man ɗo jo'ini, sey a ɓamta junngo. A'a, hoo'u nder man a hokka mo, a ɓamta junngo man fuu. Na to a waɗi banni ɗo, o ɗo dilla, o ɗo yee'ita ay. To do'a ma ɗo kam, ndego sey a ɓikkoy maako man do'a man jaɓata. Laaran mo le ceede a caaɓa kam. O dilla o yee'ita, o dilla o yee'ita, janngo to ɓe ɗo mana yimɓe fuu o manete. O wi'a min ka sooda dama mallum'en ɗo ka Allah mi yaari walaa ko mi heɓi. Do'a Allah jaɓay ɓuri, do'a ɗo ɓuri ko ɗume kam. Amma ndego na jotta Allah jaɓata man, sey ɓaawo duuɓi 40. Kanko bo haaje jotta jotta o mari. Ko ma bo sey ha laahira. Ko ma bo a dow ɓikkoy. Ɗo pat na yi huunde nde o anndataako. To amma haqqul ayni, jotta haqqul ayni men ma ɓe yiɗi hawtugo be haqqul uzni fuu. Kanjum ka walaa. A'a, kanjum ka o yi, a'a, a hokka mo sadaka tan to a mari haaje, amma ngam o yi, a hokka mo ngam o yi, kanjum ka walaa. Jotta ka to a hokki mo ngam o yi kam, na a hokki mo sadaka ko hadiya, ngam o yi, na haqqul ayni ɓe wi'ata ɗum na? Warti bana doole kanko ma ko o mari ha ton. A'a, ɗo ka Abdullahi ibn Abbasin filli hadisol man, to ha yaadake ɓe hokki ma huunde, woɓɓe feere ɗo jooɗi to an tan ɓe hokki. Ɓe liini ma ɗo ka an tan ɓe hokki. An bo to ton to a yiɗi ihsanu, a itta nder maajum, a laara a hokka ɓe sadaka kadi. Amma ngam ɓe yi, haqqul ayni ɓe wi'ata ɗo. Kanjum ka walaa ha feɗi sam. Abu Musa wi mo yaari man ɗo, o gooto nder hokkiiɓe sadaka man. Bukhari wi haddasana Usman ibn Abi Shayba yecci amin. Al-Kufiyu, o wi haddasana Jarir ibn Abdul Hamidi. Jarir ibn Abdul Hamidi Al-Kufiyu yecci amin. O jaɓi ha Mansur ibn Mu'tamirin Al-Kufi. O jaɓi an Shaqiq ibn Salama Al-Kufi. O jaɓi ha Masruq ibn Ajdain Al-Kufi. An Aisha radiyallahu anha. Kufiyuna ɓe fuu. Usman ibn Abi Shayba kufiyun. Jarir ibn Abdul Hamidi kufiyun. Mansur ibn Mu'tamirin kufiyun. Shaqiq ibn Salama kufiyun. Masruq ibn Ajdain kufiyun. To ɓe sottinay ɗum on fa ta goɗɗo o hoo'a deftere hoota, kanko ma waɗa ka soggugo, nana banni ɗum hoyiri. Qalat, Aisha wi, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabiijo wi, idha anfaqatil mar'atu, to debbo nyamni, min ta'ami zawjiha, o hoo'i nyamdu, goriiko on soodi nyamdu man. Wato nden hala kawniha, yaake lattaaki maako, nyamdu on goriiko soodi. Nyamdu man ɗo bo ɗo haa nder suudu debbo man. Ko ma bo debbo man o ɗo nder saare goriiko, goriiko soodi nyamdu waddi jo'ini, sey o hoo'i nder nyamdu man. Debbo go, hala kawniha gayra mufsida, na o bonnowo, o hoo'i ngam o hokka sadaka, na ngam o wonna, kana laha ajruha bima anfaqat, wa li zawjiha ajruhu bima kasaba, wa lil khazini mislu dhalika, la yanqusu ba'duhum ajra ba'din shay'an. A soodi nyamdu on, a yaari haa saare ma, a jo'ini. Debbo ma hoo'i nder nyamdu man, hokki sadaka. Irin barotooɓe ɗo wari, o hoo'i nder nyamdu man, taso ɗiɗi, tati, o hokki. An mo soodi, a ɗo mari mbarjaari. Sadaka debbo hokki jotta ɗo. Accu mbarjaari a haɓɓino, na annabiijo wi, hatta ma taj'alu fi fimra'atika. To a yehi a waɗi cefene haa luumo ɗo, en jangino hadisol man daga wakkati a soodi ko alayyaho ko polle. Accu ma to yotti buhuure kam. Sey a haɓɓa anniya, Allah, mi soodi nyamdu ɗo, mi haɓɓi anniya faggitirgo nyamdu ɗo mbarjaari, mi hooray ndu bo haa saare am. To ko an ɓikkoy ma nyaami be rewɓe ma nyaami ɗo pat ɗum sadaka. Sey be anniya kam. To ngam man a soodi, a waddi, a haɓɓi anniya, a ɗo heɓa sadaka. Debbo ma lori hoo'i nder man hokki sadaka. A ɗo mari mbarjaari sadaka o hokki ɗo. Debbo mo hokki man ɗo mari mbarjaari. Mai gadi a wari a jo'ini reena ta ɓe meema ɗo, kanko ma o ɗo mari mbarjaari. Nden bo annabiijo wi na ɓe ustay mbarjaari oya to ɓe hokka o ɗo fa, ko moye be mbarjaari mum on. To Allah foondu en be sawaba. Allah waɗan en laaɓi ɗuuɗɗi no en heɓira mbarjaari ka, sey to enen on sali. Goɗɗo jooɗa wi'a ka nga o wala. To o yaari man ma o wi'a, debbo maako wi'a hokki, o wi'a haba jotta ma a andi buhuure 23,000 maaroori fa, buhu butaali 24,500. Nden jotta a wi'a a nokki a hokki sadaka. Nde weeti fu buhuure neeɓata, o waɗa ka hoolugo. To kanko a yi o vonni mbarjaari maako man. Warta debbo ka hokkata, barotooɗo wara bara, bara, tora, wi'a, a laaro en mai waɗa, haa o sabta o wi'a, ba mutane a gidan ne, wala mo notata. Jotta warti ma, Allah e bada sa'a man ma je mone on, to o wi o tori, Allah e bada sa'a. Ɓernde maako ɗo metti, ɓe wari ɗo. O anda kanjum ma ɗum fadlu Allah waɗay no an on yahata tora fa. Sey o waɗay ma non non man o waɗi o ɗo wara tore. A yettata Allah be ɗo? Allah foondu en be sawaba.